Ané kaputus Gajah Mada. Raris, oh, bénjang semengan pisan punika. Kanikayang Mahapatih Idané pamekas sira Mahapatih Gajah Mada sané kanikayang. Sané lunga Ri sajeroning Ida Mahapatih Gajah Mada, kanikayang lungané punika, gumanti kanikayang pacang nyelehin kawéntenan. Walina bangsu kawacang. Mangdané lunga Ida punika mamarginé pacang nyelehin kawéntenan jagat Bali. Jagat Bali. Sané Santukan Ida punika miragiang murtiné, miragiang kadoné punika. Jagat Baliné sampun kabaos kasub masinar rauh ring manca negara. Nika mawinan banget Ida Sang Prabu ring Majapahit. Ngutus Mahapatih Ida. Sampun. Jadi sampunang carita. Sampun rega Ida Mahapatih Gajah Mada rauh ring jagat Bali. Saha Ida sampun prasida mretiang sayang marikantasang kawéntenan jagat Bali. Sané sakti Nata Prabu Wicaksana. Gumanti nénten raris lempas ring gadané sané kapirengang. Jakti-jakti jagat Baliné kasub sané ngawinang. Waning Ida Sang Prabu maragayan makaluih kalintang wicaksana, kadampingi raris antuk Mahapatih Idané ring jagat Bali sakti dan kapangtangan. Pasung ngrigil. Duaning puniki sampun sareng aliké sané ngawinang kasuban jagat Baliné. Asiki panglingsir Ida sané mapesengan sira Pasupati. Inggihan Mahapatih Ida sira Kebo Truna punika mangké sané paman ngawinang jagat Baliné kasuban. Ida.